api apo atum mekri meklang pen kedun nang. Sitame alang nelitum asar abangke labang krepho osomar aphan sitame vanpisi api apo along nangpachihumri longlo ba nangpachilelo. Sitame alangli Madhuram Lekthe ke Karbi Anglong aphan keklem kemesen kechojeng bajir ta theklongle lang bo nelitum ke. Hobo pare non kevangji lang lang klemji meme sitame kedamtang an ke theklongle lang. Lasi son thakthak si alangli pulo lata J J Kathar jongsi la, J I Kathar je bang akhei aphan langselet ere. Alang ke-en ke Bengali pi pu. Sitame alang langselet ere pu. Lake laso akhei aphan enlo apotsi ilitum inghonpik nangji pu kali. Je abidun lam nangji pu kali. Kechokche along ke abidunlo, kechok along ansi abidun chot nangji. Ante Madhuram Lekthe son son ke Bengali pi-en tan pute Karbi Anglong ta chiyo nangjordet noi pute chipidet pu mante. Sitame alangli J I Kathar abang ke la kali. Alang Bengali pi le en pu sitame apiso ahem asor mute Karbi akhei si kethe, Karbi alongri si kethe pu mathathek ajakong si alangli ke ahem asor aphan batdet sitame je keche kele aso aphan abang ke Karbi Anglong pen pajok nangji. Karbi Anglong along, Karbi an van imekthang te chelong nangji pu akematha ajoine si alang abang ke keche kebe aso aphan sitame je voreng avarsai sitame Karbi atum si longlap nangji pu alangli ke, alang J I Kathar ke kipu chot ke. Ne sitame alangli pulo je amekthang ke-en ta Bengali pi sitame keche kebe aso aphan langselet ere pu. Kelangselet kalidet ke, muthe aron alam te kechethan dam ke. Je Bengali pi-en lok, Assamese pi-en lok lo ba, Naga pi-en lok lo, Karbi Anglong a-district masi chepadoi lam nangpo pu tong alangli matha rong ma. Alangli son son abang son ta pachahai. Sitame ilitum asar ke son ke pachachedet ke. Karbi Anglong akhei ke vir nangne pusi alang kematha ajoine si ahem asor le Bengali pi sitame abe chedundedet ke. Sitame alangli son son pute alangli ke apiso abe chedun rongpo. Alangli son son si Bengali pi ke-en pute Bengali atum masi Karbi Anglong a-district masi jordetpo. Labang ke nelitum thekdam ma lo, alangli lam keningje pen mata chini. Angho chepajim nangne labang ke. Pen ako la osomar pado nangji pu alam ta la kali. Alang kebuji dam si bhu. Nelitum asar keningje abang ke lalo Karbi Anglong arat atum kethe keding keplang atum sitame je keduk kelak atum si je kepaplang kepaphi pu aso alam kematha dam si keningje dam. Athema keduk osomar idondon pensi konone a-vote kipi do. Sitame alang kematha abang ke ulta si kematha. Je nelitum abang ke la two child norm policy abang nelitum kroikre. Labang ke nelitum ke labang hini vet osomar kebi nangji Karbi along Karbi atum kepu nelitum chedondunde APHLC pen ke. Bang hini pen aban nangji pu aphansi nelitum kipu do. Bang kep kedo atum abang ke nelitum abang ke kopi pusi nelitum nongnam kipilo APHLC pen ke. Halaso keduk arat atum asomar bang kep kedo atum ko-an lone hadak pen itum a-vote kelo. Ila hala ale aphansi nelitum kelang da. Je la-an hadak a-vote la-an longlo. Karbi akhei atum la-an a-vote la-an long. Hadak idon vet pensi la-an long pu. Laso aphan kelakha damsi nelitum ke nongnam kipi. Pen anuttin amale asomar bang kep padolam nangji pu nelitum pupe ke. Sitame nelitum abang ke lalo non sitame Karbi atum a-population kompik lang. Karbi atum chepachan nanglang pu ilitum kipu abang ke lalo. Komane abang ke arleng kethe atum non lang-oi. Adhek atum ke asomar ta ave he. Arleng kethe keman atum ta. Mane CEM, EM keman atum ta adhek atum ke kedamtang atum ke asomar kave atum ta do. Ba non kedo atum ta do. Abang aso chonam si kechopangreng atum ta do. Alangtum chitherak ri malai ke. Komat a-vote pen a-vote kejok ajoine si alanglitum arleng kethe keman bonte. Lasi nelitum kipu abang ke lalo, ilitum Karbi akhei abang ke kekom nangji seta isomar bang hini pen abat kedo nangji pu aphansi nelitum kipu do APHLC pen ke. Anuttin amale la-an la-an pado nangji pu nelitum kipu dam kehang bomlo. Laso Sixth Schedule jongsi kechunlo pute non keduk a-osomar atum sitame mo arnisi doctor, engineer, officer nangmanji. Sitame non alanglitum abang ke la kali. Alanglitum abang ke masi CEM, EM longver nangji. Arleng kethe man longver nangji. Nanglitum la jongsi kethek kere ret pute kopi apot pini arni ta nanglitum ahoi alam kiti, sitame nangtum lamthe sita nanglitum nanghu chingpudamdedetlo. Lapen non het jonglang lokso case along sitame nanglitum kopi apot pini nanglitum nanghu chingpudam hai Team Karbi Anglong atum. Komane parok aphan jongsi Karbi atum lason kevidam pu asonte nanglitum ke komantu ne pen ta lo nanglitum hudek le-etpo he. La tangka lakh isi thon nangkok pule, kechok raji kali, tangka le kethe kali. Itum ke khei si kethe, longri si kethe. Non Langlokso ason son sitame, bang keche kebe aso ason la-an an, ilitum Karbi atum aphan nangkepavilo. Nanglitum chitherak re ma, kethe keding atum. Pen J I Kathar ta chepadukpiklo Karbi Anglong aphan, mo pen neli keningje la. Nanglitum chemathatha, Karbi Anglong aphan contribution dopik pu. Nanglitum ke Karbi Anglong along atok ano damlaple la. Atok ano kedamji aphan ta nanglitum bor-i. Sitame J I Kathar abang ke Borpung Terapung ta arlu damlap nang dam, Borpung Terapung ta damlongle lang bo, tanong te. Pen nanglitum CM EM atum sitame Borpung Terapung kedamji aphan gari pen ta kedam sele. Nangli keng pen kedamji abang ke bat detlo. Gari pen ta kedam sele si nanglitum kedamtang MLA election ahut ke helicopter si reset bonte. Chitherak re ma nanglitum. Terapung Borpung nanglitum jongsi la-an contribution do pute nangli keng pen damtha. Halahai arat atum aphan keduk kesung lang damtha. Non ke gari pen ta kedam selet, nanglitum helicopter pen kedam. Chitherak vangve ma. Konat pen apoisa lo nangtum laso helicopter pangklong, kepangjai. Karbi Anglong keduk kelak arat apoisa. Chitherak re ma nangtum. Lasi nelitum APHLC pen nangpuji pen ke lalo, nang Madhuram Lekthe ta nang Sixth Schedule alam ami aphu chinine puli pute, nangli ningje re nangne lahai. Nangli si ahokpet abang ke Karbi akhei aphan kepalulo, keningje taplo. Nangli sonson kehai sitame nanglitum proxy vote pensi kehai. Kether kehap pensi kehai. Nangli ahokpet pen kehai kali. Nangli kethek kere ko-an do ma abang ke, nangli lam keningje pen ansi, nelitum Duar Bagori APHLC pen sitame nangchinidun daklo, mane itum All Karbi Anglong APHLC atum ta nangchini daklo. Nangli ko-an kematha phutar lok kedo monit ma. Nelitum nangchini-etlo. Lasi mo non phi nangli lason ningje ri. Nelitum nangpudetlo. Nangli pen Karbi akhei aphan kachinghon monit kali. Karbi akhei along kesung karjap dunji puke nangli chojeng bat. Lasi nangli chitherak tu lo abang ke. Nelitum nanglitum APHLC aphan nangkipudun re, nanglitum la kechokche, APHLC aphan nangpudun re, keklem kedam chokche pu. Nelitum ke remdet sitame, nangli no ta nangrore, nangli chu ta nangtipte, nangli bang ta nangpapupe. Nelitum ke haidet sitame nanglitum aphan ke laso ateng si nelitum ke nanglangji, nangvivi. Sitame nanglitum abang ke kali, non abang ke nangtum si Dabur ASDC aphan kipu ajoine nanglitum si Dabur akam klemde ke. Nanglitum si non ke Arleng kethe pen danglok, CM EM pen danglok, MP pen danglok si monit aphan ke sorsa, direct direct nangtum media pen ke, kether kehap, nanglitum along nangcharlidun laplo. Media atum ta nangcharlidun laplo. Lasi kedamtang sitame nanglitum hala Arun Lekthe ke kursing pen chipholoklo pu. Kopi pulo pute, nang kechokche thomkep sitame nang media abang sitame hoiyo nanglang pulo. Sitame nangtum Arleng kethe pensi keja. Lapen pini arni Karbi Anglong le soluk sodak kedo, non phang kedong pu alam sitame alam nangkele ke lalo. Karbi Anglong along monit atum kecho athai kave pusi kechonghu kechonghi do pulo. Laso pusi phang kedong chiplang laplo. Monit atum kam choklem athai ave, kam chongdat athai ave, chojor cholang athai ave. Non ke aphrang ke Karbi atum ke jo chainong phak bi vo si chojor, chek inghin si chojor. Non abang ke monit si chojor nangkoklo. Kisuman Karbi Anglong kedo atum ke. Lata abang ke che ke bi aso atum si nangchojor. Ili Karbi atum aphan. Nanglitum chetherak re ma. Council kejaji atum lapu nama. Thekthe le pute council abang nangtum chari re dana. Nelitum APHLC pen nangpuji abang ke. Lasi nang Madhuram Lekthe sitame nangli kehai pame kali. Nangli chetherak nangji. Nangli pap ke nangli phung song si do si bang aphan nangpap do pu nangli kejongdun abang ke chokche la abang ke. Lasi mo non phi sitame nangli abang ke party akam along abang ke nangli non haitanglo, haitanglo. Mo non phi kehaiji abang ke nangli tovar abang ke Arnam si chinilo. Nangli bhuri pak ta longledetji Karbi akhei pen ke. Lasi nelitum nangpu abang ke lalo, APHLC aphan nanglitum la nanglang sele nangne. Mo nanglitum sitame APHLC along abang ke nanglitum methang si ning chedukji. Kopi pulo pute nelitum keklem kedam chokche ave. Pini nelitum badu aphan de kether kehap ave. Lam kangtang lam kangle nelitum pupele. Sitame nanglitum BJP atum abang a-leader atum abang ason kali. Anuttin a-leader sitame J.I. Kathar aphan sorsa longle, puto longle pute ning samse, mek nelitum lan J.I. Kathar aphan nanglitum lan kelang sedet ke. Nangkechoram-o ma, nanglitum aphan kejuno tong nangpure ma. Labang nelitum nangchungtung duk le. Bai APHLC atum sitame kopisi keklem dam kechokche kedo Karbi Anglong aphan. Nanglitum si song kep atum, hala song throk atum aphan sitame nanglitum si seat kep pachetok toidet. Nanglitum si kechongthui. Non chairman pachethir ta nangtum BJP atum si pachethir kente. Nanglitum hala, kopilo Ran Rongpi aphan chairman pachethir ta nanglitum a-policy kente. Nanglitum MAC seat ta pipo puta pipe. Non chairman ta nanglitum pipo puta pipe. Nominated MAC ta ponpo ta ponpe nanglitum. Non abang ke nelitum APHLC aphan si nanglitum abang ke kehingno nangkejok. Nangmethang akengtong ke phelangso ajo chinun ro bang kengtong jongrong pu ya nanglitum pachari. Nanglitum along ke nelitum nangludun verve. Pen APHLC atum ke kethek kere ave pu. Nangli abang si kethek kere kavelo. Kave ajoine si nangli ningje taptap ningje prupru dele. Karbi akhei abang kachinghon ta ave, kajinso ta ave. Nangli lapu anvet pu. Nangliphan ke arleng kethe nangpaman abang sitame kechokchedetlo. Kopu asoi tang to nangliphan nangkerai dun tong nangliphan MAC, EM nangpalongdun longle, bai MAC nangpalongdun longle, nangpaidun chinine. Labang nangli abang sangtar chelangtha. Nangli jongsi la-an kematha kemeret pute. Lasi mo non aphi lason alam abang ningje ri noi, nelitum APHLC ahin pen nangchiningrilo, nangli la kedamtang ningje tanglo, tingje tanglo, mo non aphi lason ningje ri. Kali li pute nelitum sitame nangliphan lam nangkarbok-i dopik le. Lasi nelitum abang ke pini a-press meet pen Duar Bagori APHLC hoi pen ke lam si nangliphan nelitum lam nangvoi chot. Nangkevoi dolang, jongsi nangvoi nanglang pute. Kardom.